Da·alsalni bako Don Bosco School Rongkon Parish Hall-o chess competition-ko Garo Hills Chess Association dolrang a·bachengataha. Ia kal·susaaniko July 6 tarikoni 8 tarikona ong·atanggen. Iano dingtang dingtang skulni bi·sarang, chadamberang aro ma·a-parang bakko ra·angenga. Kal·susaanio chegiparangna boksis baksa trophy aro certificate-rangkoba on·anggen. Da·alni programni bidingode ian Garo Hills-o 6-koba changa chinga Garo Hills selection-na pangni bilsan chess tournament-ko ong·atenga. Iano je manderangan top 12, sak 12-o nangkingking selection-ko man·genchim, top 12-ko man·genchim ia iano player-rangko chinga state level-na, state chess championship tournament-na chinga selection ka·enga. Aro iano selection ka·gipa state level-o je manderangna select ka·gipa top 4-ona sakbriko ra·kaigen, ua sakbri state selection-o select ka·gipa manderang top 4, top list manderang, top 4 list manderangna state-ko represent ka·na gita national. Aro uni chess tournament-o recently Garo Hills-o dingtang dingtang category-ni manderang, bi·sarang aro chadamberang, dingtang an·ching a·songo chess kal·na namgipa manderang recently chinga bang·e bang·e participate ka·na re·baanirangko nikemina chinga kusi ong·a. Aro mikkangchi Garo Hills-o chess-rang kal·na namgipa aro chess player-rang bang·e every tournament-o chinga nikna gita man·enga, ia namen kusini gita ong·a aro kusiko ong·a. Da·ororoni bi·sarang maiko agangen, noko asongengon bi·sarangara mobile phone-rango da·ota busy ong·na gita a·bachenga. Aro uamangni mobile phone-o busy ong·aniara bisongko mentally, physically, mamingko ka·na mikkangchinaba chu·eatna gita cholko on·ja. Aro ian namgijagipa habits, uni ja·manode bisongara dingtang dingtang evil activities-rangna re·angna gita man·aia. Uni gimin Garo Hills-o ia bi·sarangna chess-ko introduce ka·ani miksonganirangba, ia bi·sarangko maina gita ong·ode uandakgipa bad environment-rangona dal·atna re·anganirangko nangjawa. Uni gimin chinga ia brainstorming activities-rangko bi·sarangara chess-ko kal·na ong·ode, ia chess-o dakna nanggnirang multiple task-rang donga. Jean chess-ko kal·engon iano bang·a problem solving, jeko aganode checkmate ka·na kingking sandina gita nanga, critical thinking, iarangkoba dakna gita man·a, aro patience iano an·tangtangko chipchipani, aro uandake dingtang dingtang iano tactics-rangko, ideas-rangko, innovative, creative-rangko, mindset-rangko create ka·na gita, develop ka·na gita man·a, aro calculation, aro bang·a ia chess-ni term-ode dakpile aganode explain ka·ode bilonga. Uni gimin ia bi·sarangni mindset-rangkoba change ka·na, aro indakgipa namgijagipa society-rangona re·anganirangkoba salrikna, aro bisongara dal·na ka·ode dingtang dingtang namgijagipa activities-rangko, circle of friends-rang bangroro bang·ode, an·chingni ia chasongora drugs abuse-na, maiba maiba evil activities-rangko dakna gita man·a, iarangko champengrikna gita. Aro ia future-na bi·sarangna namgipa environment-ko create ka·na gita ia Garo Hills Chess Association, district administration-rang baksa rakbee kamrangko ka·enga, aro ia bi·sarangni future-na namgnirangna aro iarangko an·ching a·songoni Meghalaya state-oni bi·sarang future-o namnamgipa ga·sugipa chess player-rang ong·china, grandmaster-rangko create ka·na nanggnang. Unode an·ching a·songna namgipa derangrang ia dakgipa rangko nanggen aro saksa ia namgipa successful ong·gipa future-o chess-de ong·chongmotgen. Angko Jebedidan Cheran ine minga. Ia skanggipa angni chess kal·ani. Anga mite bilsi October dakarangoni chess kal·na a·bachenga. Chess-ko kal·e anga an·senganiko man·a aro uno chess kal·engon tanim saksinanirang man·a, ua sengbaanirangko. Chess kal·o anga ua kusi ong·a aro an·senga. Aro mande saksa baksa golpogrikna, kal·grikna aro ua dakna an·senga aro. Dakgipa competition-rango bak ra·nabora janggi tanganio ja·man jako maibarang kal·a kal·susaanirang nangakode, maiba daknarang nangode, ua iarang kal·susaanirang man·gen aro ua dal·dokborang gipin kal·anirangko mande saksanaba skigrikna man·gen aro kal·grikna man·gen. Chegipa ong·nade bang·ede ka·dongja, dakgipa anga kal·e nina, amama bijako ja·mano nina man·gen.